Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Htaiˇ venˇbaˆ te tuˬ a hkawnˍ piˇ ve ceˇ mehˍ. 29 nyi 10 ha pa October ha pa awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jeˬ daꞈ leh ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ htiˆ tawˆ la peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ taˍ ve hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ 19 chaw ceuˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ mawˬ ve 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ k'ai-oˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ baꞈ te tuˬ awˬ pon a hkawnˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ moˍ lehˬ, ngaˬ hui ทะเบียนประวัติ เลขสำรวจ ve 2542 hk'awꞈ htaˇ, ทะเบียนสำรวจ awˬ hk'aw lo สำรวจ leh หมายเลขประจำตัว 13 mehˆ cawˬ ve awˉ lawˉ hkawꞈ teˇ mehˆ teˇ moˍ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ ทะเบียนสำรวจ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ k'awꞈ สำรวจ leh awˬ meh keu taˍ ve 2548 hk'awꞈ taˍ leh 2554 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le ทะเบียนสำรวจ leh awˬ meh cawˬ taˍ ve, hk'e te leh หมายเลขประจำตัว 13 mehˆ ศูนย์ teˇ moˍ leh awˬ le hiˉ k'awˇ teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ le baꞈ teˇ hpaˍ te piˇ k'ai tuˬ a hkawnˍ piˇ ve ceˇ. Leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ taˍ ve mawˬ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chehˇ laˬ mawˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo paw la leh liꞈ hiˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, liꞈ hiˆ awˬ peuˬ ve leh mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ htaꞈ maˇ te yaꞈ leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ hpaˍ hk'aˆ sheh maˇ k'oˆ le chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˆ huˉ lawˬ huˉ laꞈ lawˇ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ g'a cawˬ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh liꞈ hiˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, liꞈ hiˆ awˬ peuˬ taˍ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o Htaiˇ liꞈ Htaiˇ hkawˇ g'a shiˍ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui baꞈ teˇ hpaˍ te hpehꞈ ve chaw lehˬ le yehˬ naˍ baꞈ cawˬ ve le yehˬ naˍ baꞈ cawˬ le ทะเบียนสำรวจ ทะเบียนประวัติ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ meh cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ เลขประจำตัว 13 mehˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ ve i-oˬ ve kaꞈ naˉ le 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ g'a k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui peuˬ laˬ taˉ htaˇ law k'o le baꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yanˇ yehˇ maw jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'awꞈ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le baꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ ngaˇ nyi ceh tiˉ yehˇ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti a hpuiˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh le คำร้อง k'oˆ ve สัญชาติไทย lawˬ tuˬ ve คำร้อง teˇ hpaˍ g'a ca ยื่น ve ceˇ. Le hk'e k'o a hpuiˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh baꞈ piˇ tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh chehˇ a ve เอกสาร teˇ hpaˍ cawˇ ve law k'o, teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh จังหวัด awˬ hk'aw lo k'awꞈ soˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ law k'o le พิจารณา k'oˆ ve naˉ le chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo baˆ piˇ tuˬ maˇ piˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi peuˬ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le yehˬ naˍ baꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh keu piˇ ve naˉ le ทะเบียนบ้าน k'oˆ ve hk'e te leh บัตรประจำตัวประชาชน teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le haˆ te piˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi ve lehˬ สัญชาติไทย lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ yehˇ ve peuˬ laˇ htaˇ 180 nyi yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ leh สัญชาติไทย lawˬ loꞈ la taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh dawˇ cheˆ leh awˬ g'a cawˇ maˇ g'a cawˇ ve naˉ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hk'aˇ suh biˇ maˇ biˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ สัญชาติไทย piˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu teh peuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ baꞈ maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le sa taˇ chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ haˆ chehˇ piˇ mehˍ. Le g'a hpehꞈ ve chaw naˉ le chi teˇ pawˆ baꞈ lawˬ leh le baꞈ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a dehꞈ na le awˉ lawˉ teˇ yanˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ ve 2542 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ chehˇ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve naˉ le chehˇ laˬ ve mawˬ ve 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ taˆ e-oˬ ve teˇ moˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nyu ve สัญชาติ kaꞈ maˇ g'a cawˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh เลขประจำตัว 13 mehˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le เลขประจำตัว awˉ lawˉ teˇ mehˆ hkawꞈ maˇ k'oˆ le 089 leh 00 le chi teˇ hpaˍ เลขประจำตัว 13 mehˆ le chi teˇ hpaˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ สัญชาติไทย piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˇ nyi ceh tiˉ yehˇ leh le chaꞈ nyi tehˆ nyi leh baꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ ngaˇ nyi ceh tiˉ yehˇ leh baꞈ te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ 29 nyi 10 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ tawˆ la taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ.